réconfortante pour tous ceux qui ont soif, un guide attentionné pour tous les égarés. Soyez un père et une mère pour l'orphelin des enfants aimants, pour le vieillard un trésor abondant, pour l'indigent. Be pleasing waters to all those who thirst, a careful guide to all who have lost their way. Be father and mother to the orphan, be loving sons and daughters to the old, be an abundant treasure to the poor. Sidd erfrëschend Gewässer fir.